Киһи доруобуйатын тутула кини аһыыр аһыттан, тутта-хапта сылдьарыттан уонна олоҕун уобараһыттан 25 сааһыгар диэри олохтонор. Бүгүн биһиги оҕо аһылыгын уонна кини мөкү дьаллыктарын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрии көрөөччүлэригэр үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиги оҕо аһылыга уонна кини мөкү дьаллыгын туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги биэриибитигэр бүгүн ыалдьыттарбыт үрүҥ халааттаах аанньалларбыт, педиатр быраас Варвара Леонидовна Борисова уонна гастроэнтеролог быраас Наталья Николаевна Иннокентьева. Үтүө күнүнэн бастакы тиэмэни Наталья Николаевна ыйыттан ыйытабын. Дьэ, биһиги бүгүҥҥү олохпутугар оҕолорбут соевай эт диэн аһылыгы олус сөбүлээн сиир буоллулар. Били мин көрдөхпүнэ кини куһаҕан басыттаах буолааччы эрээри биһи оҕолорбут тоҕо эрэ кинини сөбүлээн сииллэр. Ити соевай эт диэн эт буолбатах буоллаа дии. Ити биһиэхэ Кытайтан кэлбит ас. Кытайдарга, корейдарга урут уруккуттан баар эбит. Бастаан дьиҥнээх сояттан оҥороллор. Сояны били араас приправаларга буккуйан, амтан биэрэн, тумалаан, хайаан. Оннук гынан били били туох дииллэрий снэк да нууччалыы эттэххэ снэк перекуска туттар ас курдук тута сылдьыбыттар эбит. Онтон биһиэхэ быйыл быйыл онно былырыын бу дьылларга осыйынан күүскэ кэллэ күүскэ кэллэ дии туох социальнай ситимнэртэн оҕолор кэлэн ымсыыраллар эбит анаан маҕаһыыннар бааллар дии анаан маҕаһыыннар бааллар эбит Аны буоллаҕына састааптарын үөрэтэн көрдөххө, онно соя да суох эбит. Соя диэн дьиҥинэн бile соя диэн үүнээйиттэн оҥоһуллар растительный белок буоллаҕа дии. Билигин ити биһиэхэ куоракка Дьокуускайга атыыланар ити туохтар? Астар. Астар. Аста буотах буоллаҕына снэк диэххэ да. Оҕолор сөбүлээн иһиллэр эрээри бурдуктан оҥоһуллар. Бурдугу арыыга арыыга буһаран бараннар туох Элбэх баҕайы тума куталлар эбит. Аһыы тума. Аһыы тума, аһыы тума, туус, это биллэн турар дии. Уонна добавкалар, усилитель вкуса диэн. Инозинат натрия, онно глутамат натриялар иккиэн этин холбоһоннор оҕону бу аһыы эбии мындык атын амтаҥҥа үөрэтэн кэһэллэр. Уонна учуонайдар этэллэринэн киһи ол амтаны куруук баҕара сылдьар. Аҥаттааҕыны боруобалыан баҕарар, хиэн баҕарар, онон оҕолор түргэн ыллараллар эбит. Тутулук, нуччалыы эттэххэ привязанность үскүүр Тутулук үскүүр, аха, били. Ол иһин оҕо баҕарбатаҕын да иһин, мэйиитэ баҕарар. Ити туох куһаҕан дьаллыктаах дьоннор курдук. Психологическая зависимость үскүүр. Ол иһин оҕолор иннин акаастаналлар ыарахан. Ол иһин инник эбиликтээх аһы оҕолорго биэриэх ханаат. Хорох төрөппүттэр бээлэрэ тылыһаллар дии. Антон эн быраас киһи буоларын быһыытынан көрдөххүнэ, холобура иск-үөскэ кини хада дьайар. Аха. Тугун наһаа элбэхир буолуохтарына, хотору-хотору күн аайы хастыы да пачканан иһир буолуохтарына, куртах харытын быһыыта сиир эбит. Хайдахтаах да аһы элбэҕи иһитэххинэ да апельсины элбэҕи иһитэххинэ куртах харыыта тулуйбат уонна Бас бааһырар язва. Язва буолуон сөп очоҕостор аһыйар ол перец иһиэбит перецтэр иһин биир тахсыан наада очоҕоско киирэн очоҕоһу дэлби маннык сарыытын маннык дэлби чарааһытан хайыыр тахсан киирэллэригэрин кэлин ыарахан баа буолар. Ыалдьар, аһыйар. Ото сайын оҕо аһыыны биэрэһи эрдэ сиэхтаахпыт дии. Оннук аһа төрөппүттэр оҕону наһаа минньигэс амтаҥҥа даҕаны наһаа аһыы, наһаа туустаах амтаҥҥа да үөрэтии суохтаахтар. Биһиги холобура педиатрдарга учебниктарбытыгар уһурула сылдьар оҕолор үс саастарыгар дылы наһаа минньигэһи даҕаны, наһаа аһыыны даҕаны, копченое да, туустаах балыгы да сиэ суохтаахтар диэн. Ону биһиэнэ төрөппүттэр ону эдэр төрөппүттэр хатаан туттумматтар диэххэ, онон оҕолоругар биэрэн кээспит түгэннэрэ баар буолар. Ол иһин оҕо түргэн маадык үөрэнэн хаалар. Ол амтан киниэхэ биир эрэ оннук кусок наада. Биир биирдэ тарда атын амтан кэлэр. Били туох туох расширение мира курдук дии. Ол наһаа үчүгэй эбит. Онтон өссө иһиир, өссө иһиир, өссө иһиир оннук били баҕа үөскүүр, онтон уже хайан хаалар, зависимость буолан хаалар. Онтон ол тутулуктан биһиги кинилэр хайдах босхолукпут эбит? Күннээҕи оҕо аһылыга организованный. Бэрээдэктээх. Бэрээдэктэммит төрөппүттэр аһат хассарда хассардааҥ аһылыга буллар. Оҕо дьиэбэр баран эбиэттиирин билэр. Киэһээҥҥи Дьиэ кэргэнин бары тугу мустан олорон аһыырын билэр оҕо тугу бүгүн бүгүн тугу аһыырын билэр, сөбүлүүр аһын астанар оҕо оннук ити эбии аһылыктарга наадыйбат. Наталья Николаевна оны энтэҕин дии оҕо 25 сааһыгар диэри аһаабыт аһа олоҕо дьаһаҕа барыта түмүллэн кини салгыы олоҕор онтон оннук таһымынан сылдьар диэн. Аха, 25 сааска дылы оҕолор һин биир оҕолор подростковый хааспыт билигин ну паспортнайынан 16 сааһыгар дылы онтон физически гормонально 25 сааһыгар дылы. Ол иһин 25 сааска дылы оҕо төрөппүттэр оҕолоругар улахан кылаат оҥоруохтаахтар. Олох үчүгэй аһатыахтаахтар, битэмиин биэриэхтээхтэр, үчүгэйдик күннээҕи маннык битэмиининэн хааччыйыахтаахтар иһин. Оны өссө биир туох баар маннык улахан теория да буолбатах уже практикаҕа дакаастаммыт туох организмыгар элбэх витамина тиийбэт оҕо итинник эбилик астарга наһанаадыйар. Бile боростой ас амтаныттан холобура фрукталар бааллар дии. Банан амтана усилитель, без усилителя вкус, вкуса невкусно. Ага. Усилитель вкуса эти икки приправалар эттим дии. Ити буоллаҕына химическая промышленность специально бile дьону фастфудка үөрэтээри токуйдаабыт тохтор эбит. Ол иһин буоллаҕына оннук эрэ аһа аһаатаҕына рецептордара тугу эрэ чувствуйдуулар. Оны иһин анемиялаах ыйын оҕолор оннугур ордук оннук охтоллор. Холобур доруобай оҕо анемията оһох барыта баар, Д витамина үчүгэй, магний үчүгэй оҕо. Оннукка ити биирдик китэһиэ уонна оннук ылларыа оҕо. Онтон анемиялаах оҕолор, бу тимирдэри тиийбэт оҕолор хаҥаттан хаҥаны өссө иһиэхтэр, өссө иһиэхтэрин баҕараллар. Отой били былыргы оҕолор оһох кирээччилэр дии избискэ да анемиялаах күл иһииллэр сиэр иһииллэр мел кытта иһииллэр онтон билигин биһиги аныгы үйэ ол кубулуйан ити соевое мясо буолла араас ити туохтар эбиликтэр бүгүн биһиги остуолбутугар сахалыы ас суох ол оннугар фрукталар эталлар баар дьон этиэхтэрэ бу омук аһын таһааран остуолларыгар уурбуттар диэхтэрэ эрээри биһиэт маны хин бир сиирбит буоллаҕа дии. Да, күннээҕи аһылыкпыт уже нормабыт буоллаҕа дии. Ону биһи кинини хайдах сууйан, тараан, харайан аһылыкпытыгар баар оҥоруохтаахпытый? Холобура бу маннык маҕаһыынтан киллэрдэххитинэ, биллэн туран туох холодильникка сразу укпаккыт ээ. Дьаһайыллыахтаах. Ол аата туох барыта сууйуллуохтаах. Аны боростуойдук били маннык краҥҥа маннык кырытык мүөт хуйан баран оҕо биэрэр диэн буолбатах. Сууйуу диэн билигин холобура маннык яблоконы ылан бараҥҥыт миискэҕэ биир столовой ложка, икки столовой ложка сода кутан баран, аны яблокалар, фрукталаргытын барытын оннуган кээһэҕит. Клубниканы эмиэ оннугуохха сөп, дьэдьэни угуохха сөп, ким этэй, винограды угуохха сөп. Сода бу таһыгар баар пленканы кытта реакциялаан маннык күүгэннирэр. Ону соданы кэлин сууйан кээһэҕит, онно тохтамтан биэрбэт. Ол гынан баран, содалаах уунан суйдаххытына эһиги бэйэҕитин, оҕолоргутун пестицидтэртэн таһыгар хаалбыт киптэн хохтон харыстыыгыт. Хас мүнүүтэ турарабыный оннук? Это час аҥаарайын турар. Сода тугу да куһаҕаны гыммат. Өссө Наталья Николаевна бу күннэргэ биһиги куораппытыгар клубника бума буоллах диэх хаһыпта. Олох киэҥник атыланна. Эн маны туох аналааханы уопсайынан бу клубниканы сиэххин наада дуу сезона буолбатах курдук ти билин холобура. Аа, ты билиэхэ ан дойду киэҥ бу да. Биһиэхэ кыһынын иһин атын дойдулар уже хайын хааланнаҕа дии. Ол эрэн туох диэх маарым. Бүтүннүү хоруопканан иһитэхэ хайдахтаах да ис тулуйбат. Күҥҥэ биир иккини, сарсыарда иккини, эбиэккэ иккини, үһү иһиэтэххитинэ Үчүгэй, туох да куһаҕан оһо. Өскөтүн биирдэ олорон туран хоптону барытын манна иһэн кээстибит, онтон испит ыарыйда эндир оннук. Жааһы жааһынан сөбөккө Да, да, иккили үстүү жааһы иһэ үчүннэр бааллар. Барыта миэралаах буолбутах. Да. Ууну дэлбэҕэстэххэ киһи атарабыс буолар дии. Мин ханаабар мин бу клубниканы ылбатаҕым, ылбаппын даҕаны холобура бэйэм холодильникпыттан, морозильникпыттан отоммун, уну хаптаҕаспын таһааран сиирим ордук курдук. Оннугунан оннук аха. Оҕолор били баҕараллар бу. Кыргыабайа көстүүтэ шейкини. Оны киһи умнуохтаах клубника, бу апельсин, бу вообще кыһыл өҥнөөх, араҕас өҥнөөх бу фрукталар хепте аллергенный аска киирэллэр. Ол иһин буоллаҕына билэ-билэҕит, оҕоҕут аллергиялааҕын билэ-билэҕит или бэйэҕит туох эрэ кыраҕа да буоллар аллергиялааҕын билэ-билэҕит клубника сииргэ толохсуйа. Төһө да үчүгэй буоллун, төһө да кыраһыабай буоллун, оннукка иһи бэриниэхтааххыт. Төһөтөххүнэ аллергический приступ диэн киһи доруобуйатыгар олус кутталлаах. Киһи Түһүк буолар өлөн да хаалыан сөп. Ол иһин аллергиялаах дьоннорго көҥүллэммэт. Сааскы кэмҥэ холобура биһи оҕолорго туох витамини хааччыйыахтаахпытый? Витамин С. Витамин С диэн биһиэхэ хаамай дьаһаха иһигэр аатырбыт, хаамай наадалаах витамин дөлүһүөн. Дөлүһүөн уута. Дөлүһүөн сироба баар. Витамин С береккө. Ну, билин боростой туохтартан дии. Эбиликтэр баалар специальный порошоктар угуһурайаҕын иһэҕин оҕо береккө Сугун. Сугун, хаптаҕас, монньоҕон, туох баар тугу хаһааммыккытын барытын уже хаас сиир үчүгэй, витамин ыстаах. Оҕолор иммунитеттарыгар витамин улахан оруоллаах. Иккиһинэн буоллаҕына, биллэн туран, витамин Д. Биһи оннук мантык дойдуга олоробут. Куруук иһиэхтээхпит аха витамин Д. Онно буоллаҕына тимир, железо. Железо астан киирэр үчүгэй. Эттэн, быартан, бүөртэн, сүрэхтэн, субпродукты диэбитти, сүөһү аттан ынах сүөһү этэ иһиинэ үчүгэй. Таба быара. Таба быара иһинэ. Этэ. Чоҥкуу ити барыта үчүгэй. Онно буоллаҕына оҕолор ити улахан улахан элбэти улахан оҕолор бэйэлэрин иһин туталлар эбит подростоктар ити 14 саастарыттан иһин өйдөрө хойдор быһыылаах Үчүгэйдик бэйэлэрин көрүнэллэр. Мин маны иһэбэппин, маны иһэм. Хаамай кутталлаах категория бу үһүс, төрдүс, бэһис класс оҕолоро. Пока кыралар, барытын билиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕараллар, боруобалыахтарын баҕараллар. Уонна били толпа диэбиккэ дылы дьэ одноклассниктарын үтүктээн, табаарыстарын үтүктээн ити маннык маҕаһыын таһыгар да көрдөххө хаамай дети потребителлэр кинилэр диэти соевое мясо инде. Оннук үчүгэй маннык Оттон уонна оҕону үөрэппэтэххэ кини итинник дьаллыка киирбэт эбитэ. Атын ну Төрөппүт холобура хааччахтыыр буоллаҕына. Или маннык төрөппүт үчүгэй кэситиэххэ наада. Хаһытаан ытытаан буолбатах. Беседа. Оннук куһаҕан, оннук манны организмыгар маннык куһаҕаннык дьайар. Устуулар эҥин көрдөрүөххэ билигин куйаар хитиминэн. Куйаар хитиминэн онну маны барытын биэрэрди босхо. Сөп онно Варвара Леонидовна бүгүн биһиэхэ бастакы ыалдьыттааһына биһи биэриибитигэр Саамай дьэ билигин ыччакка, оҕолорго тарҕаммыт вейп диэн табах туһунан көстөөрөйүн ыҥырдыбыт. Эмиэ биһи табах нөҥүө амтаны билээһин болор булаа дии, эмиэ туора туора эмиэ доһуйууну улахан тахсар буллаа дии. Онон тиискэ уоска эмиэ куһаҕаннык дьайар буллаа дии. Ол туһунан баһаалыста кэпсиэҥ дуо? Буолар буолбат иргэ бардыгар атыыланар, хас ханна бардын даҕаны харды аайы бар, аргы табаах атыыланарын курдук били үөрэх үөрэх оскуолалартан, детсадтартан иин туохтаан оннук ограничение туох турар дии хас эрэ метрэ баар буолуохтан туох да хааччаҕа суох хыт таһаарар да буоллаҕына онтон хотороҕус буолан баран суох буолан хаалар диэн но оннук буолбатах. Туох даҕаны үчүгэйэ суох. Ол боростой никотиновай табааҕы эмиэ көмүскэспэппит. Сылдьан эрэ сыарҕа бута диэххэ Да, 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 да. Но ону кытта тэҥнээн көрдөххө, мин оскуолаҕа туохтарга оҕолорго лекцияҕа мотору буола-буолабын, ыҥырдахтарына, ону буллаана хас биирдии электронный табаах хастааба хитэри биллибэт. Ким даҕаны онно иһит туох баарын билбэт. Онно ол ыарыы бу кулан тутар бүтэһигэр быйыл бастакы оҕо ыалдьан өлө сыста Томскайга. Подросток оҕо. Томскай городка. Томскайга. Вот она. Хайдах быһыылаахтык причината биллэн турар ол электронный табаах хастаабыгар мин хаамай онно абааһы көрөрүм диэн туох баар формальдегид спиртовой куһаан ыттаах раствор. Оннук Ол ити состав банка иһигэр. Хаддахтаан ол иһигэр киирэн кэллин даҕаны ыразы киһи муннугар манна охсуллар куһаан баайыһыттаах. Ол курдук ол формальдегид электронный табаах иһигэр бар. Уонна соли тяжелых металлов диэн да элбэх баайы ол тимир осадок буолан биһитин алытыгар хаалан хаалар. Глицерин. Вот. Вот. Онно буллаана Да, да, да. Вот. Онно ол ханнадаҕаны тыҥаттан хайдахтаҕаны ыраастанан таххар кыаҕа суох. Хэп эн оны ингаляциянан да туһалаабаккын, ону уунан курдук уурайан да ылбаккын. Хымала курдук сылдьар. Уонна ол ыалдьан өлбүт вейпердар ыарыылартан ыалдьан өлбүт дьоннор Вскрытиелара көрдөрөрүнэн пневмония, пневмония курдук эмиэ онно инфильтрат буолан хаалан хаалар. Онно убаҕас курдук сылдьар, арыы сылдьар онно. Кирдээх арыы сылдьар. Ол арыы буллаана биһи үчүгэй били слизистайбытын барытын сиэн ожог оҥорор. Ожог. Били тарбаххытын иин өлөрөҕүт дии. Били чэрдийэрди. Онно уже курдук соединительная ткань буолан хаалар. Фиброз. Да, фиброз, оннук жааттанар фиброз диэн билэр эбиккин. Ол фиброз буоллаана фиброз буолан хаалбыт ол тыҥа учаастага уонна хатаан бэйэтин функциятын толорбот хатаан. Халгын олорбот, ол обмен кислородом буолбат, да, киһи гипоксияланар. Кэлин өлөр, да, онно нервная систематыгар эмиэ дьайар. Те олата бэйэни бэйэ өлөрүүтүн курдук. Оннук бэйэн хаччы төлөҥүн оннук өлүүнэ тылаһанарын курдук. Чугаһатарын курдук буолар. Аны вейп биир куһаҕана диэн бile тыҥаара буолбатах бу. Ол табахты табахтылар силлэрин ыйысталлар бу. Ол сили кытта куртахха чоҕоско баран эмиэ онно дьайар. Онно эмиэ ворсинкалар бааллар, онно эмиэ клеткалар бааллар. Олор кэлин эмиэ хайдах кубулуйан хаалыахтара. Киһи биһи генетикабыт наследственность диэн баар дии. Ийэҥ аҕаҥ туохтан ыалдьыбыттара, эһэҥ эбэҥ туохтан өлбүттэрэ, эн эмиэ онно кутталлааххын диэбит курдук. Аны эн чугас аймахтаргар тыҥыраагыттаан, куртах-араагыттаан өлбүт дьоннор баар буоллахтарына, оннук вейптааннар, электронный табаҕа тарданнар, билети түргэтэтэллэр ити ыарыылар үскүүллэрин. Аны билигин рак эдэрсийдэ, рак элбээтэ дииллэр. Ол аата кини ити дьаллыкка ыларбыт былаана хас да көлүөнэҕэ баран сөп. Хас да көлүөнэҕэ баран сөп. Бастатан туран генетика уларыйан хаалар, мутация болор. Онно буоллаҕына кини оннукка склонный буоллаҕа Склонный буоллаҕына түргэнник ыалдьыан сөп. Баҕар кини үчүгэй баайдык чөл олоҕу тутуһан, үчүгэй баайдык аһаан-сиэн, табаахтаабакка, аргылаабакка олорбут хет оҕоһуонугар, тоҕоһуонугар тиийэн ыалдьыа этэ. Оннук ыарыынан. Онтон билигин үчүгэйдик тутуспат табахтыыр буолан отутугар, 35-игэр ыалдьан хаалан сөп. Онно ол боростой табааҕы табахтыыр дьоннор ти кэлин көлүөнэҕэ чордон бырыһыанынан улаатыннараллар. Статистика этэринэн. Биһи олохпут тухары эволюция бара турар буоллаҕа. Туох да туохха да дьайбат курдук олоробут биһиги дии. Дьиҥинэн. Онтон сороҕор ыччаттар ити уулусса көрдөххө тохтобулга туран, хааман иһэн эмиэ маннык тарда сылдьар буолаллар дии. Ону сыта олох маннык ароматизатор этэ. Пассивный табах сыттарбыт. Пассивный, ону аттыгар бар дьоҥҥо эмиэ дьайар эбит дии. Ол бэйэтэ табахтыыр киһитээҕэр оннооҕор күүскэ биһиэхэ дьайар. Паардара. Вообще симптомнарын этэр буоллахха ол киһи хадыгы дьарыйда. Бастаан одышкалыа ти табахсыт табахсыт курдук одышкалыа, хөтөллүө, горизонтально балаһыанньаттан турдадаан хассыырда хөтөллүө, утуйаһатан хөтөллүө, диария хаҕалыныа, хотуолуур буолар, ол сайынан олоҕун качествотын Бортулуур. Буоларыйар, бортулуур. Ону буоллаҕына оҕолор төрөппүттэр оҕолор табахтыларын билбэттэр эбит. Табах атын киһи конкретно билэр Хыттаата олох дьэ табахтаабыккын билин урут оннук буолаа Билигин үчүгэй баҕайы духи курдук. Туора персик, земляника. Ароматизаторда. А били маннык туалетный ууну ыстарбыт курдук да. Ону ол иһин Онтугун туспа химия буоллаа. Туспа химия. Ону олох билбэттэр, билбэккэ хаалалар эбит төрөппүттэр. Онно буоллаҕына туох вейп мир никотиннаах. Ол иһин били биирдик таттылар, иккитэ таттылар табахха ылларар ылларар курдук кинилэр эмиэ ыллараллар. Онон кыра дэхтэритэ оннук табахсыт буолан хаалаллар. Ол уларыйбыт чер курдук буолбут учаастак уонна хаһан даҕаны ол функциятын төннөрбөт. Хай. Онно уже хаалан хаалар. Оҕо хөтөлө тахсыбат диэн төрөппүттэр кэлэн үҥсэллэр, дэ биһэм тэннибит, бу оҕо хөтөллүбүтүн курдук хөтөллөр диэн. Аны туран ити эн боҕо иһэллэр, балыыһа боҕо кэринэллэр, рингем боҕо түһэллэр, аны оҕолоро табахтыыр. Аны билбэттэр. Эбит. Ол иһин төрөппүт оҕону кытта үчүгэй контактаһын наада. Хас класстан тардаллара биллэрий холобура быраастар билэр. Бастакы класстан да. Кып-кыра оҕолор. Ото барыта интэриэһинэй ба. Билэ көрө хатааннар бэбээлэртэн Убайдардаах, эдьиийдэрдээх Особо Олох кутталлаах эбиппит чоҥо. Олох билбэппит оскуола тугуналарын билбэппит бизнесменнар, предпринимателлэр хаччаны эрэ сыссыбакка биһи нэһилиэнньэбит доруобай буоллун диэн, оҕолорбут доруобай, онон омукпут хааллын диэн оннук ханаалаах бизнестэрин ыыталлара буолар үчүгэй буолут. Бир арга тылыр курдук бу. Оннук. Ыппыраах дэриэбинэ тиийэҕин. Эм хуох кола бар. Туох да хуох соевое мясо турар инди курдук. Нация туһугар, омук туһугар эмиэ үлэлиэххэ наада. Ким эрэ ол үөһэттэн ким эрэ токкуйдуур диэн буолбатах, биһи просто дьоннор оҥорор буолбатах. Дьиэ кэргэн иһиттэн саланыктаах. Уонна өссөттөн Варвара Леонидовнаҕа уонна Наталья Николаевнаҕа биир эмиэ оҕолорбут сүрүн астара дии. Энергетик диэн ас биһиэхэ эмиэ утах күүскэ киирдэ. Олох маҕаһыыҥҥа ол эрэ атыланар буолла. Итиннэ иһит туох санаалаахтый? Арааһа барыта бар дии. Эмиэ онтон арааһа диэн дии. Миэхэ улаана отуртааҕыта биир спортсмен эдэр оҕо эппитэ туох диир мин иһэбин диир уонна чөй бытта тауриннаах диэн аминокислота өссө билбит ол эрэ аргуменнаах булаа ди тауриннаах ди чөй ди аминокислота ол аминокислота дьиҥинэн булаана туохха бар ийэ үүтүгэр бар уонна улаана ити оннук маннык добавкаларга бар спортивный добавка эбилик ол туохха көмөлөһөр диэн биһи нервный система вот нервный клеткалар хайдалларыгар көмөлөһөр дьон кини булан аахпыт онно ол биир үчүгэй компонент баарын ол энергия берер им буоллаа ди маркетинг буолаа ди да но онтон өссө эбии куһаҕаны ордук элбэх буоллаа дии. Вот, ол искусственный таурин хайдахтааны ол туох баар атын хастаабын барытын хабанга биспэт бо. Онно буоллаҕына, конечно, наһаа үчүгэй амтаннаах буолуо, да үчүгэй эмиэ оннук упаковкалаах, туох барыта бile куһаҕан дьайыылаах барыта үчүгэй кырыһыбай баай упаковкалаах дии. Сырдьыгыны илдьэр тус тымныы утах. Аны били туох дииллэрди саахара суох типа Амыйаннан саахара суох аны ону упаковкатыгар суруйаллар да зеро ноль сахар ноль оны эмиэ тиһим ыйа подсластитель баар буоллаҕа энергетик куһаҕана диэн тугуй таата да бар де энергетик энергия берер эн бу олоххор баар туох организмгар туох баар били жизненный энергияҕын дии туох барытын мунньан ылар уонна биир маннык туохха наркотик курдук биэрэр ол кэнниттэн откат берэллэр дии оҕолор иһэҕин олох бро үлэлиигин там хүүрэҕин марафон хүүрэллэр физкультуралыыллар тугу гыналлар уруок ааҕаллар онтон откат биэрэр потому что тоҕо этаххына эт-сиин бесконечно на пределе хатан үлэлээбэппа Биирмэн түһүү барар бу Ол бириэмэ утуйда утуй буолаллар, сыталлар, тугу да баҕарбаттар, аныгыскы бааҥкаҕа дылы. Эмиэ иһэллэр. Оннук гынаннар сүрэхтэрин дэлби олордоллор. Ону оннук сүрэҕэ тохтоон өлбүт оҕолор элбэхтэр эдьигинэн. Россияҕа да бааллар, биһиэхэ да оннук случайдар көстөллөр. Сүрэххэ улахан дьайыылаах. Энергетик иһэр оҕолор утуйбат буолаллар, төрөппүттэр ону билиэххитин сөп. Хайдах оҕо тугу эрэ иһэрин дуу, тардарын дуу билиэххэ сөбүй диye. Оҕо утуйбат буолар, оҕо ытанньах буолар, беспокойный буолар, этиһик буолар, охсуһук буолар, осон оҕоҕо атын буолар. Тугу эрэ көрдөө да көрдөө, ту кисте, кистиир буолар. Уонна хаамай туга диэн киһи олох бу чокко билэр признага оҕо утуйбат буолар. Дьэ үскэ дылы сыччар ээ. Тоҕо сылдьарый? Тоҕо утуйбатый? Күнүс алаата аһара тугу эрэ тардыбыт или аһара тугу эрэ испит. Биир банкаҕа 5 чааскы кофе бар диэн кофеина. Оччо саахар бар. Улаатан эрэр оҕо сүрэҕэ онтоох бэйинээр түргэнник тэбэр. Ана өссө эби энергетик истэҕинэ эбэһэт тахикардиялыыр. Онно улахан киһи истэҕинэ сүрэҕэ түргэнник тэбэр. Оҕо сүрэҕэ итак кыра хаҥаһай да сатыыһыт ну били өссө подростковай хаастарыгар ди эмискэ уһаан хаалбыт оҕолор им бааллар ди сүрэхтэрэ хитэри успейдаан били уҥуохтарын кытта улааппатах сүрэхтээх ынырык улахан нагрузканы ити ылаллар буллаа ди өссө ол дьон энергетик кутан биэрдэххэ тахикардиялаан эмискэ өлөн хаалыктарын подростковай хааска биһи ол сүрэҕи ырылартан куттанабыт. Физкультураҕа инһэ эрэн уже били куһааны улучайдар бааллар. Оҕо да биһиги төрөппүттэр оҕолорбутун кэтии, маны кирдьиэхтаахпыт. Ответственность. Ответственность уонна беседелер ыыта сылдьыахтаахпыт. Онно буоллаҕына төрөппүттэр бэйэҕит эмиэ энергетик иһимэ. Тоойдоххутуна оҕолор эһигини көрөллөр. Аны эһиги түтүктэллэр. Папа иһэр ди. Тоҕо мин иһиэхтаахпын. Олох таала маннык гына гыналар олох кыргыттар атыылаһаллар олох. Мин бүгүн маны иһэбин, мин маннык амтаннаах ылабын дии. Биир дьиэ иһигэр эбэһээт бэрээдэк баар буолуохтаах. Эбэ уонна били диета баар буоллаҕына, онно оннук бобуллар продукталар баар буоллахтарына, ол оҕоҕо эрэ бобуллуохтаах. Сөп, онтон төрөппүттэрбит ол энергетиги холобура тугунан холбуйуохтарын сөбүй? Морс, компот, Отонтон. Фруктаттан компот оҥоруохха сөп төһө баҕара. Сухофрукта эмиэ Эбиэһиттэн эмиэ оҥоруохха сөп. Күндү экспертерим уонна биэрибит түмүгэр көрөөччүлэргинэн баҕа Ди? Оҕолор бартын үчүгэй көйдүүллэр. Хаҥа дьоннор ыраас дьоннор буоллаа ди. Ол иһин буллаана мин үчүгэй хас биирдии ыалга кэпсэтии барар баҕарыам этэ. Оҕолор астарын көрүнэ сылдьалларыгар баҕарыам этим. Онно бэрээдэктэрин көрө сылдьалларыгар баҕарыам этэ. Ото ти биһи бу билиҥҥи олохпут обраһа көстөн кэлэр буоллаа дии ти доруобуйаҕа. Онно холобура тыыннаах алтыһыы кэпсэтии оҕоттон даҕаны оҕолор инник дьаллыккалар көрө көһөп буоллаа дии. Хас буолла айылханы кытта алтыһыаханаада төрөппүттэр. Сибиэһи Оҕолорбутун кытта айылҕаны кытта алтыһан, тыынан, сүүрэн-көтөн. Дьиэҕэ олорумаҥ. Бу телефон ханна да барыа суоҕа. Эһиги бу куйаар ситимиттэн арахсыбыккытыттан туохтан да улахан туох да катастрофа да буолуоҕа. Уларыйыы буолуоҕа дии. Бу иһир тохтуо да суоҕа. Уонна иһи сөбүлэһэргит буолуо, бэйэҕит эмиэ төрөппүттэргит оҕо киһиэхэ аҕыйах кэмҥэ баар буолар дии. Уон алсааһыгар диэри. Наар кыра Онуоха биһи кини укулаатын оҥоруохтаах буолабыт төрөппүттэр. Ону основотун биэриэхтээх этэ. Улахан олоххо ыытыахпыт иннинэ туох баар үчүгэй привычканы бартын бэлэхтээбит буолуохтаахпыт. Алан төрөппүттэр олох үрэҕэлдьээмэҥ. Биллэн туран, киһи ылайар, үлэлиир, күннээҕи түбүк наһаа элбэхтии. Онтон биримэ була баран иһэр. Олох үрэҕэлдьээмэҥ. Оҕолоргутугар кэлэн олох үрэҕэлдьээмэҥ. Хөп, Наталья Николаевна уонна Варвара Леонидовна бүгүн ис хоһоонноох кэпсээҥҥэ тиийэн махтанабын. Биһиэхэ даҕаны көрсүөхпүт дии саныыбын. Онон күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги быраастарбыт сүбэлэрин истэҥҥит, эһиги оҕолоргутугар кыһаллаҥҥыт чэгиэн-чэбдик доруобай буолуҥ. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.